Dimapur te aji Drug Disposal Committee Nagaland Police Dimapur pra DMC dumping ground te 18 crore opor laga dam narcotic drugs dhuri kena rakhia toh julai dishe. Commissioner of Police Dimapur Kevithuto Sophie pra lead kuri kena aji narcotics drugs julai dia toh ganja, heroin, brown sugar, SP, YB, sunflower, opium, crystal meth, cough syrup aro areca nut thakishe. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland te drugs kha la bishi uthi ase aro para tak state government hoile bi itu drugs mane control kuribo nimite war against drugs bi itu declare kuri kena nijor nijor la district te kinika hoile itu drugs bikiri kura kha laga control kuribo itu itya para tak kuri kena ahi ase. Kintu market te itya ajikali drugs kha laga he bishi hua na hui kena uthia laga ase. Aji moikhan yate DMC dumping ground te aina ase. Drug Disposal Committee koi kena itu Commissioner of Police pra head kuri kena takan itu yate Dimapur district, Niuland aro Chumukedima aro yate Dimapur tinta milai kena 2018 pra itu drugs khan confiscate kura laga duri lua takan jama kuri kena 2018 to 2022 kiman collect kuri kena ase ite aji yate Commissioner of Police pra head kuri kena yate dumping ground, DMC dumping ground te ahina itya julai ase. Market te drugs kiman ase alag alag laga naam loi kena itya ganja hobi, opium hobi, brown sugar hobi, sunflower hobi, areca nut hobi, alag alag items alag alag jama kurina tahan itu 2018 pra 22 tak jama kurina thaka la tu aji yate ahina disposal yate he julai di kena itya jai ase. To apni khan screen te dikha nisna yate gaonbura khan bi, administration la side phale pra bi aro Commissioner of Police pra head kuri kena itya tahan itu aji itya julai ase. Moikhan huni paise itya so overall sob milai kena 18 crore opor laga drugs yate itya julai ase de. To apni khan itu background te cameraman olop dikhai dibi, enika hoina moikhan yate Commissioner of Police logote bi item details hoile bi itu takan kinika hoina confiscate kuri kena kinika dhuri kena ahi ase aro ahibole din te bi kinika takan aro itu drugs hoile bi kinika jama kurina aro takan itu dispose kuribo itu bi moikhan jani sabo. Hoile bi itya nimite bishi bhag yate ganja bishi ase. To itya julai ase, dunga ola nimite olop ekta gun tu bishi strong ase. To anyway, moi khan aro yate Commissioner of Police logote bi itu details, aji laga details, aji drugs khan bi kiman julai ase, itu moikhan yate jaina details tu huni lobo. When it comes to destruction of this NDPS related cases, like, it's a process now. Like, as for Dimapur, we have a committee which is headed by the commissioner, then the concerned DCPs of the three districts, and then another member comes from police headquarters, that is the SP crime. So for destruction, we write to PHQ, and then after that, getting approval, we write to the court for the destruction of the concerned cases. So as for today's destruction, it is seizure and collection of cases from 2018 till 2022. So for latter part of 22 and then 23, we still have lots. So those also are under process for destruction soon. No, generally, see, we sometimes we seize it from the check gates, and as a follow-up action, we carry out further raids. So from different locations, like, it's not a single catch or pertains to 1 year, but then no specific timing, like when we have certain specific inputs, we raid certain places, or even we stop suspected vehicles and then carry out the checking, and then the seizures are made along with the accused persons. So earlier, it was by the magistrates who used to destroy, but now new policies have come up, like committees are there for every districts. So the concerned committee members have to process it, get the approval from the concerned courts, and then it is destroyed. So it will be more in a routine manner now. To etu ase Drugs Disposal Committee, Commissioner of Police pra head kuri kena aji yate DMC dumping ground te etu drugs jula laga details tu apni khan jani jaise. Enika khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Harry with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur.